Kada iti nga gundaway at tutuloy ti panag-monitor ti digit eksperto ng langruna iti Mariana Marcos State University College of Aquatic Science and Applied Technology wenno kasat ken kasapay iti Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kada iti na stranded a dolphin. Ano sa dino usot ako na Idol Joan ada digiti sugsugat nga nakita iti bagina at adalan pay no adda deti basura nga nakan na itinadakamat a lugar. Sa dino iti laing kalabes ket nakitaan nga naglanglungay deti itinakaad ado nga agawlaw a basura titangay Curimaw, Ilocos Norte nga kaslaman lang nabaybayan iti lokal a gobyerno kadetang lugar. Ano sa dino ket kaligito nga gundaway timulong payen iti segundo distrito iti opisina ti Congressman Barba ken digiti team AMB nga nangipaaypay iti tent nga mismo kadeti nadakamat nga lugar tapno lang ding kastaunay nga mainitan ken malinongan met lang isuna bayat nga agpapaimbag ada digiti nangipaay nangidonar iti pusit ta isugayam ti magustuhan dito dolphin nga dito nga pusit ket nagapu pa iti merkado publiko nga isot kang kanen na kadigitoy nga gundaway cute no kitaen ngem dakkel iti impact na iti aglawlaw nang runa launay kadetoy basura nga nakita iti laeng kalabes ken kasapay dati panakaisadsad na ti tendency na ket ada digiti corals ken dumapay. May isa pa dito iti saan nga napintas nga salon at na isat ka po na nga pumapaigid digiti nga animal when digiti mammals iti baybay ket no sa dino ket adupay digiti concern yen umay bumisbisita ket kumitkita iti nadakamat ti lugar ngayon malimitado ka po pala ang kayat nga awin agpaimbag dati na nakamat at dolphins. Ang lang nga dito iti dolphins nga nagpakita iti probinsya ti Ilocos Norte no di manipod amyanan ije pagudpud aging gana iti Badok Ilocos Norte ket adda iti nakikita iti naglablabas nga bulan wenno taw-tawen pay kidin ket may isa pa iti pagturuan da ito laing kalabes ket magustuhan da iti paset na ti pagudpud pasukin ken kasapay iti Lawag City halos iti coastal areas iti Ilocos Norte iti pakitaan di dolphins pakaramanan iti pating ken dumapay isut gapo na nga napintas nga mensahe gaputa na presko iti ken kasapay na healthy dati baybay tayo iti Ilocos Norte malaksid kadigiti areas just like in Curimaw nga ada digiti nakitaan nga basura babaen pa lang kada ito ket timpuyog manen digiti nagdudumang free divers pakaramanan tinumutibiyang nagplano iti panagturong manen kadeti nadakamat nga lugar tapno madalusan manen iti gid ti baybay nga nagbalin nga basura digiti umili pakairamanan kadigiti basurero nga taga Ilocos Norte. So far kat kadigiti nga gundaway awan pa iti nakita tayo nga programa nga mga suporta kadigiti nga grupo kadigiti nga gundaway iti nadakamat nga lugar Idol Joan iso nga nasakit tinakem di kadwa ng nangruna di marine biologist aging gana kaditi ang daway no apay nga adalata digiti agbagibas basura no pay ada ti baybayadam nga entrance fee nga environmental fee kadeta nadakamat ang lugar. Iso nga challenging kadigito yung gundaway dati sing-singirin da at ultimo digiti marine biologist sing-singirin da pa inusumrek ket makaunget dan at environmental fee kayo ket di yumat nga salwadan deta baybay wenno igid ti baybay iti Curimaw Ilocos Norte. So panginat pangipanan da nga tangaro DJ kolektaran da. Ditoy iti nagbaling debate kadigiti nga gundaway ken kasapay sakit tinakam napay kasring adut basura iti nadakamat nga lugar nga digito ket resulta iti naglabas nga outings nakas pagarigan iti Holy Week ken dumapay nga bakasyon iti nadakamat nga ini. So that at latest manipod pa lang iti iliti Curimaw kadeti yan standard nga yes. Saludsudeg man apay deti dolphin di kad nagstay sunad ti Curimaw no kwa? When at masaksakit Idol Joan di mo makita yung video ket banking iti panaglangoy na
So, ayan ta right side isa ti napakaruan. So, digiti eksperto, nang na kabigiti marine biologist takit agasan na no kada ti Idol Joanne ken pakanenda kasakunakon pakpakanenda pa iti pusit. Di ka iso deti panawagan ti BFAR Region 1 nga calling for volunteers ko na tapno na matagiben deti stranded nga dolphin. Yes, exactly. And of course, in Sigigda, gapot sakupen iti congressional district deta iti second district, nagmandar nga dagos ni Congressman Angelo Marcos Barba to give full support kada ito'y nga nadakamat na dolphin, Idol Joanne. And pakiramanan sa iti grupo iti Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ng BFAR, tapno makita nga na imbag. At nga alangan naman nga 24 hours ka nga adadita. Di namin kasi kumakasya, Idol Joanne, nga mangbantay. Dapat ada kasublat mo, met. So, calling for volunteers. Nanglang na digiti eksperto or ada iti, experience da. Nanglang na digiti marine biologist, Idol Joanne. Digito iket, agbalin mo't nga obligasyon nga min, no? Kas pagarigan digiti marine biologist, kat ada may sad-sad nga, kakasoy, dolphins, pating wala nyaman, si creatures, kita, nakasuportada, at digiti nga rin adalin da digiti scientist, Idol Joanne. So far, nasarantamot din, deti dolphin? Mayat mo ti pa nagkaan na ti pusit gayam ti sidain na. Ano, awan ti pusit, ada dolphin dita. Alas, sapay ko matakwa, mimbag matlaeng, deti dolphin. Sapay lang ko matagimbag. Kaya han lang nga, diti mensahe ni dolphin, Idol Joanne, dati kinadalos ko mati aglawlaw. At ti amak na baka raman ka di jay, kadigiti ma-infectaran nga min nga digiti nga ikan, katigiti basura. Mga dapat tinakanamot nga stick, di ba? Dati tuno-tuno, di ba? Plastic, dita, digita. Plastic, weno kada, anyaman ti makmakan nga kuha, baka natudok may dita ngiwa na kadigiti barbecue stick nga takade. Malagip mo, tayo, hindi programa act na dati video book song book imagine di dyan dati sirok ta awila data baybay yan ta Kurimaw Ilocos Norte anak ka pakaibalangan ti song book okay no nakaan data ti pating ka day sa mami di na po isunda baka met anak kantamit di Sirena Idol Bernard so nga dyan dati song book met kumaano na mikropono kidding aside, dati Ilocos Norte tayo kat hatchery, pagganaan, pagitlogan, saan lang nga ikan, di pa digiti pawikan, di ba kat magustuhan dadtoy. At napintas dati coastal area ti Ilocos Norte, habitat tayo kat datay mat or digiti bisbisita, nangangro na ka, data kolektaran da nga environmental fee. When nakangindi na pa yung nga road, lumabas ka lang ka dito yung kalsada, kat ag-collectar daw pa ang kolektada, ayun na nga ro, ditan, tapos mapangka ijay, maamakak pa nga ag-dive, at ni ala, kasano ka nga ag-dive ka, dito ka puro basura, di ka tiyo brami, umuno na, ag-ikat ti basura, tapos i-orahin mo nga ag-tinabasit, iso ka tiba nag-dive mo, tapos nag-dive ka tumanin, iti adalim nga paset na, dapat lang makita na tapaw, iso nga, ganan, doble kayod, itibiyang ti digiti volunteers pakiraman ti free divers of Ilocos Norte, Idol Joanne. So nga to mapang kayo Idol Bernard, ingat kayo ang mga da kayo meti masabidungan digiti tanga kina-intense ti basura sa zay. Supay digiti nga irresponsible nga tao sapay agbalatek to mo lang sabihin to mo lang nga digiti naganan pagtaingan nyo digito nga basura nga ibelbeleng nyo kadigiti bye-bye. Okay? So that's the latest Manipolitik Kurimaw Ilocos Norte para iti IFM News. Idol Bernard Ver, Tatak Ariman.